Jumlah korban tewas akibat kebakaran di Los Angeles, Amerika Serikat bertambah menjadi 25 orang. Hingga saat ini petugas masih berjuang memadamkan api meski terkendala angin kencang. Dikutip dari Washington Post pada Rabu 15 Januari, petugas medis awalnya melaporkan 24 orang tewas. Terbaru ada satu korban lagi yang menjadikan total kematian akibat kebakaran menjadi 25 jiwa. Pejabat setempat telah memperingatkan bahwa jumlah korban tewas kemungkinan akan bertambah. Terlebih Badan Cuaca Nasional memprediksi puncak angin kencang akan terjadi pada Selasa pagi hingga Rabu sore pukul 3 waktu setempat. Kondisi tersebut dikhawatirkan bisa membuat kebakaran semakin parah. Oleh karena itu, pihak berwenang mengeluarkan peringatan merah untuk sejumlah daerah di Los Angeles dan Ventura. Kebakaran di Los Angeles telah menghanguskan lebih dari 40.000 hektar lahan sejak titik api muncul pada Selasa pekan lalu. Angka resmi menunjukkan lebih dari 12.000 bangunan hancur dan 100.000 orang terpaksa mengungsi. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.